Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, kuv zoo siab uas nej tau tig rov qab los ntsib kuv nyob rau hauv YouTube no dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav coj peb rov qab los mus caum txog ntawm tus kab mob Corona virus no seb tam sim no nyob thoob plaws lub ntiaj teb no muaj pes tsawg lub teb chaws tau muaj cov neeg mob tus mob Corona virus no lawm, thiab tsis tas li ntawd muaj tib neeg mob coob npaum li cas lawm. Tsis tas li no thiab, ua li hauv peb teb chaws Los Tsuas no ho puas tau muaj cov neeg mob los tsis tau muaj. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tab tom los saib kuv nyob rau no, kuv xav kom nej sawv daws ho pab nias subscribe lossis nias tiv tam kuv thiab. Es no ib hnub tom ntej no yog muaj xov xwm tshiab hais txog ntawm tus mob Corona virus no ho hloov pauv mus li cas no los es kuv rov qab muab tham rau hauv no los nej sawv daws thiaj li tau paub thiab tau nrog kuv taug tus kab mob virus, Corona virus no mus ua ke. Ua li ib tsoom phooj ywg sawv daws tau pom thiab tau paub hauv tej Facebook tej YouTube hais tias muaj tib neeg mob coob li ub li no. Tsis tas no ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog hauv peb teb chaws Los Tsuas hais tias muaj neeg mob npaum ub npaum no tau tag sim neej npaum ub npaum no lawm. Yog li no hnub no kuv thiaj li txeeb lub sij hawm no los mus tham qhov tseeb tseeb rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws kom sawv daws ho paub txog qhov tseeb tseeb hauv kab xuas xav thab xub lawv tshaj tawm tuaj. Qhov no thiaj li yog qhov tseeb, qhov no thiaj li yog qhov uas luag muaj pov thawj, kom peb ib tsoom phooj ywg nej thiaj li tsis ntshai thiab thiaj li ho qab siab nrog luag ua neej lossis nrog luag khwv noj khwv haus, thiab thiaj li paub txog qhov tseeb thiab thiaj li ua ntsuas ho muab ntshai dhau lawm. Nyob rau thaum lub sij hawm 24 teev hnub tim 14 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 no nyob rau lub ntiaj teb no muaj tib neeg mob tag nrho yog 156,432 leeg. Tsis tas li no xwb, twb muaj cov tag lub txoj sia lawm li 5,821 leeg lawm. Ho nyob li ntawm suav tab txij li thaum hnub tim 24 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 txog hnub tim 14 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 no, nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no muaj cov mob uas cov yam ntxwv mob muaj ntsis zoo li cov mob Corona virus no, thiab es lawv muab cov hnoov qees tuaj mus tshuaj ntsuam yog tag nrho yog 78 leej. Tab sis nyob rau ntawm 78 leej ntawd muaj 70 leej lawv twb tshuaj ntsuam tag lawm, lawv pom tau tias nws tsis muaj tus mob Corona virus no. Tab sis tshuav li yim leej lawv tseem tab tom tos seb lawv tshuaj ntsuam seb ua li muaj los tsis muaj tiag tiag. Ntawm yim leej no lawv tseem nyob rau ntawm qhov tos cov hnoov qees lawv coj mus tshuaj ntsuam ntawd. Ho thaum lub sij hawm 9 teev 30 tsaus ntuj hnub tim 16 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 uas yog lub sij hawm kuv tham tam sim no, cov neeg mob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no twb nce los ua 174,562 leeg lawm, thiab yog cov neeg mob tag sim neej tag nrho yog 6,685 leeg lawm. Txhais tau hais tias nyob rau txhua txhua teev lossis txhua txhua xuab moos ntawd na, tuaj yeem muaj cov neeg mob kis tau tshiab thiab tuaj yeem muaj cov neeg tag sim neej tau txhua lub sij hawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li no nws kuj yog ib qho phom sij. Tab sis kom peb ib tsoom phooj ywg sawv daws lossis ib tsoom Hmoob sawv daws nej kuj ho txhob ntshai heev thiab. Nyob li ntawm kuv ntiag tug kuv xav xwb, qhov no mas kuj tsis tau muaj kev tshab fawb qhov twg los. Lub sij hawm no mus rau lub 3 hlis ntuj no mus rau lub 4 hli, 5 hli, 6 hli, 7 hli, 8 hli, thaj tsam no nws poob rau lub sij hawm uas ntuj sov lawm. Ntawm kuv ntiag tug kuv xav tias tej zaum tus mob coronavirus no nws yuav maj mam muaj cov neeg mob no tsawg zus tsawg zus tsawg zus lawm. Qhov no mas kuv xav li ntawd, vim hais tias cov mob virus no feem ntau yog nws mob rau lub caij ntuj no ntau dua lub caij ntuj sov. Thiab tsis tas li no xwb, kuj tau hnov ib co xov xwm nyob rau teb chaws Suav hais tias tam sim no cov neeg mob uas mob tshiab nyob teb chaws Suav kuj muaj cov neeg kis tau cov mob tshiab no tsawg zus tsawg zus lawm. Yog tias koj muab xam rau cov thaum lub sij hawm thaum lub 12 hlis, ib hlis ob hlis ntawd mas muaj cov neeg kis tau cov mob tshiab no coob heev, tab sis los rau tam sim no ces cov kis tau cov tshiab no twb kuj suav hnub suav hmo tsawg lawm thiab, yog qhov no yog ib qho xov xwm zoo. Yog li ntawd kom peb tsoom phooj ywg sawv daws nej kuj ho txhob ntshai thiab, tab sis txawm li cas los xij, peb mus tom kiab tom khw lossis mus tej qhov neeg coob coob peb yuav tsum muab ntaub coj los no npog khwb yus tej qhov ncauj qhov ntswg txhawm tau kom uas yus thiaj li tuaj yeem pov thaiv tau tus kab mob coronavirus no tau. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab nej tau txeeb lub sij hawm no los ntsib kuv lossis los saib kuv nyob rau hauv YouTube ntu no thiab. No thaum kawg no ua tsaug rau cov uas twb nias subscribe lossis twb nias share rau kuv lawm, thiab kuv vam thiab cia siab tias peb tseem yuav sib ntsib dua nyob rau hauv lwm ntu lossis lwm hnub, kuv mam li coj peb caum thiab taug tus kab mob coronavirus no txuas mus ntxiv seb nws ho zoo li cas rau li cas. Sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.